Kikai taikaikiay kora kihongotay kora tabingking ki mana. Kai wa duru madu kisalu lakadan. Ki kuini laikay kora sinbung kora likasalakayan madu kuini si. Aya ikaikai kacalisian nu kuini. Kai kitabingking ki mana kora tahongoan kora alakay. Lebe tora mulu kuini si. Laikay kai ku ciusin si kai miakay. Kikai anai tu ku cingal kai kicekele. Kora talakai kai an kai kihongonian kora likatabingkiwan. Sipaki tu nagame kora likatabingking kiwan nian si. Lupangimia kuini lipadili kai kitahongoan kora likasalakai kaian. Kuini sua ado ku ita siligiliguane, ikai kora tinau la parakai kai kimapapangale, lusila kora lapacas. Kikai ikai kave nama siaci kora kitabingking kiwan kora kidan. Kiuni la kaina taradusa kacaili kuini si. Kunu taikalan kora hong kora isapitan ikai kuini. Ai kuini kitapanginian ki kuini la kakia tulupeng. Ai kai sakacekel kora arakaiya tabekel. 如果說有多餘的時間，我們家長當然會想要帶他們去圖書館了。 整個年度的推動裡面，也有結合我們的社區，也有結合我們的學校，也有我們公所來這樣做這樣的一個推動，但是在一般的使用率來講是比較少。 Lakai kadan kai sua takau kuini kitahongoan kai kisualegele kora mimiaya kuini. Lumuan kave kisua timitimur kai kitahongoane. La miali kai kora ta eleban kuini si. La kadua kora umamas kora yading kuini si. La matitaura toramu. Ikai kuini kitakapelaelane kai kicekele kora kiaungane. Kuini sua kai kave tailaking kora 校長 laikay kora taian kai. Laikay kai cekele, naitu tangadan kai kibungka kora taseketan si musai kuini. La pangiladekan kai kitapikaikian kai kihong. 我現在比較強調是文化典藏這個部分。我的理念是部落即圖書館，這個很重要，因為我們部落就是一個圖書館，文化的寶庫。 那這個文化典藏可能在我們鄉裡面要建立圖書館的一個很好的優勢。 Kikai ta siligiliguan kai kitahongoan kuini, ikai kora taikalan kora likakiparalupan musalakaian. Laipaki tu nagame kai kipang kai kipacase ku talakai kaian. Siar pasuadau kora takibuluan nia. Ai laipangi tu manmadu si papaniania ke la darepu kora lika akiurikian ki laumamas kuini taikaikian kihong. Kai kamani kora tatudanan kora likacekecekan. Laisatal kai kisua kikusiu, kai kisua kai kuini kisakacekel kora lika akededenan kisamula kuini si, la padili kora lika asiliguan kai kihong nian kora takidemedema. Suliap ke patulu.